Be ti'n neud? Os ni'n ffrwydro pethau, a ti sy'n charge, mae angen lot o offer diogelwch. Ie, syniad da. Peidiwch trio'r arbrawf yma gytre, ma fe'n beryglus. So siwt mae'r ffrwydro yma'n gweithio de? Wel, mae cannwyll yn y tin, a fi'n mynd i ychwanegu'r powdr custard hefyd, a wedyn fi'n mynd i gynnu'r ganwyll. Wow, cynnu? Ti'n newydd dweud bod hwnna'n mynd i ffrwydro? Ha, na fe'n iawn, achos dyw'r powdr ddim yn ffrwydrol eto. Drach ar hwn. Ti'n gweld? O. Reit. I greu'r ffrwydrad, mae angen I fi pwmpio aer drwy'r biben rwbr yma mewn I waelod y tin. Ond wneud yr air jyst chwythu'r ganwyll allan? Just sa nôl. Okay. Cannu'r canwyllau. Gret. Rhoi'r tin mlaen. 3, 2, 1. Wow! Yeah! Cool? Yeah! Dyw powdr cwstard ddim yn ffrwydrol ar ben ei hun, ond wrth chwythu aer mewn i'r pot, dwi'n troi'r powdr yn gwmwl o lwch. Ac os yw'r cwmwl yna'n cymysgu dythan ac ocsigen mewn lle cyfyng, bang! Hwna'n oce, ond ni yn disgwyl mwy o fflamaw. O, ti eisiau mwy o fflam fe, Rhys? Oce. Ti angen 3 pheth I gynnu tan yn dwyt. O, wi'n cofio hwnna, ysgol. Oxygen, gres a tanwydd. Yn union. Felly'r powdr yw'r tanwydd, a na gyd o'n i'n neud wrth bwmpio aer oedd cymysgu'r 3 pheth. Nawr de. Nag a fel na ti'n coginio cwstard. Felly, tanwydd, gres, ac mae ocsigen I gyd o'n amgylch ni. Cymysgu'r 3 peth. Oh! Mae'r pwmp beic yn pwmpio'r cwstard i'r awyr. Yna mae'r powdr yn cymysgu dy'r fflam a'r ocsigen I greu ffrwydrad. Pwy bydd yn meddwl bod rhywbeth mor flasus, mor beryglus? Ach a fi. Sorry.